Selamünaleyküm mübarek kardeşlerim. Acı ama gerçek bir hadiseyle karşınızdayım. Başıma çok talihsiz bir vaka geldi kardeşlerim. Geçen hafta tanıttığım dolandırıcı muskasından kendisi dahil bütün sülalesine temin eden bir kardeşimiz muskanın içinde ne yazdığını merak etme gafletinde bulunmuş. Ve muskayı açtığında tılsım bozulmuş, muskanın içindeki kağıtta abidik gubidik bazı çizimlerle karşılaştığını iddia ediyor kardeşlerim. Siz sakın açmayın muskayı, çünkü öyle bir şey yok. Ben uyarmıştım, tılsım bozulur, yanlış şeyler olabilir demiştim. Ama benim derdimi anlatmama, kendimi izah etmeme fırsat dahi tanımadan kardeşlerim beni dövdüler. Tahminen 100 kişiydiler kardeşlerim. Bir yerden sonra ne yazık ki saymayı bıraktım. Bereketi kaçmasın diye saymayı bıraktım kardeşlerim. İlk etapta oldukça kalabalık bir şekilde beni dövmeye başladılar. Döverken dayağa yeni bir anlam, zopaya yeni bir tarz getirdiler. Kendilerine has bir üslupları ve saygı duyulacak bir darp kullanma yöntemleri vardı kardeşlerim. Kendilerine öncelikle bir latife yaparak olayı sakinleştirmeye çalıştım. Dedim ki lütfen dövmeyin, ben dini bütün bir insanım, dövme yaptırmak caiz değil, izi kalıyor, çıkmıyor, sonra dövmeyin ne olur dedim. Bu latifem adeta ateşe benzin dökmek gibi oldu. Toplu halde bana saldırmaya başladılar kardeşlerim. Bir dakika dedim, bir dakika. Dövün ama delikanlıysanız teker teker gelin dedim. En azından bir şansımı denemek istedim kardeşlerim. Bu sefer de gelip teker teker dövdüler beni. Kaç kişiydiler, ne kadar dayak yedim, bunu matematik bilen kardeşlerime 100 permütasyon üzerinden hesaplamalarını tavsiye ediyorum. Pi sayısını 1000 alın kardeşlerim. Öyle dövdüler. Öyle dövdüler kardeşlerim. Evvela parmaklarımı işlevsiz hale getirdiler kardeşlerim. Tesbih çekemeyeyim diye yaptılar bunu, biliyorum. Bakınız artık tesbih çekemiyorum kardeşlerim. Sonra takkemi aldılar kardeşlerim. Takkem gitti. Dediler biz bunu 3'e 5'e okuturuz. Dedim okumak iyi bir şeydir, okutmak iyi bir şeydir. Bir latife daha yapayım dedim. Gerisini ne yazık ki hatırlayamıyorum kardeşlerim. Benimle birlikte 20 civarında dayak ekibinden arkadaşlar da düştüler. Dayak atmaktan yorgun düşüp komaya girenler vardı aralarında. Yani gerçekten iyi dayandım kardeşlerim. Sonra beni bir çöp konteynerinin yanındaki bir civara bıraktılar. Parmaklar yok. Durum, vaziyet gerçekten ağır. Ben ümidimi kestim kardeşlerim, artık oradan çıkamam dedim kendi kendime. Aman derken kardeşlerim, uzaklardan şeyhim geldi, beni kendime getirdi, beni acıyla götürdü. Dikiş attılar, pansuman yaptılar, ifademi aldılar. Öyle oldu kardeşlerim. Ama şükürler olsun ki
yazdığımız muskanın, dolandırıcılık muskasının gerçekten bir işe yaradığını uygulamalı olarak görmek nasip oldu bize kardeşlerim. Gördüğünüz gibi 100'e yakın kardeşimiz bizim muskamız sayesinde bir daha dolandırılmayacak inşallah. İşte bu sebepten ben kendimi mutlu addediyorum. Harika dolandırıcı muskamızdan isterseniz yine temin edebilirsiniz kardeşlerim. 1000 Türk lirası karşılığında siz de bundan sonra dolandırılmaktan kurtulabilirsiniz kardeşlerim. Ne demişler? Bilmiyorum kardeşlerim, ne demişler? Ahır bank şimdi oldu bana kahır bank. İçiniz rahat olsun kardeşlerim.